Hello guys, kumrígsudung appíngém ngo Arun Dalim YouTube channel sokké. Appíng aila dupéi, ngo sin aila dung guys, odokké silo ngo kopénam broiler ko sémpé mopula dung guys, ngo okkom idan ajjoko nolum tonggela léngkanpé émna, odok skip bomapé kabilangka guys, sémpé ngo tégpénam broiler dém mopudubong guys, odokké ngo tégbomyébong, kala dulang appíngé skip bomapé. Odokké guys, supak ngo tégbomdubong, pa alé kírí ala kírí tégpakdung, odokké katoka customer sin gíala dung, odokké ngok husband dé bím bildung, odokké ngo broiler dém tégla tégpé émna pengkedubong guys. Odokké guys, ngolukké horu hura business dém sémpé arombo dung, sé broiler tégnam sé bojeko imada, dumangong kidung, odokké dukan do dutéla jodi broiler ko sin téglíngmílo aiyépé, dukan o démémpé tella dutom nohobo, odok homoi do jodi sékai ajin ko dorkar kang, odokkela ngolu ménggela ajiném sin tégsabomdung, odokké ngoluk tani o idungai, gannam panamém, mokenamém, odokké supak kolokké ngo sin idubong guys, karon kormo ila donam dé néngkola milbong ko kamang, odokké bí momar do ngo ipayé, ngo momar do bí ipayé, odokkela ngo sin ikai sutéla supak ibomdubong ngoluk. Guys, odokké appíngé sang édíngol dudopé akhirbad ém bibilang, odokké hémpéna ngolukké business dém arombo duboné guys, odokké appíng kolopé Bhogali Bihur shubhechha thakil, odokké yamporopé sang édíngol dudopé akhirbad ém bilang, odokké silokké video sém médubong, bye.